Picayo nak niniak mamak. Iya. Tapi maaf, sabaleh kapalo. Iya. Oke, oke, oke. Kami sakadar ngalih bakato si pangka, Pak. Wah, kami tu mangarajoan sajo. Silakan dibuka jilbabnyo baliak dah. Nah. Nah, ni, maaf kami ni, ndak kami nan salah ni. Tadi basuruah tu kami latihan gitu. Nah, alah, Pak. Alah galak ni, Pak. Nah, alah galak, Pak, baliak. Oi. Lansek mani jadi, lansek busuak ni lagi juo, Pak. Oi. Oh, iyo pasang jilbab lai, ma nyo baju tadi. Kecek maso amak masangan ceknyo. Amak masangan kateh ceknyo. Kandak buliah pintak balaku, tapi pintak maso balakuan lah. Ah, nan di dakek bungo nan pakai baju, jilbab ungu tu, masangan. Nama ke? Ah, tu, ah, tu, coba. Maniliah lo nan buruak ko. Ah, tu, ah. Ina aja lah mamasangan. Ah, jadi. Eh, kalau Ina lah biaso, tiap malam nyo masang jilbab ungu. Nak batuka raso lo nyo, Mak, ah. Kalau Ina tu pasti lah bosan, wak. Oh. Baa lo rasonyo urang siko mamasangan keceknyo. Memang kau nan jilbab itam ko? Ayo. Uni, nan jilbab itam. Oi, oi sayang, kamarilah. Mandi. Uni ka niak ni. Uni. Nah, sampai lah juga, ha. Nah, itu nak. Nan itu. Turunlah masang ka bawah, nak kami pasangan gitu. Eh, ndak ado urang di bawah tu masang jilbab dah, di ateh pentas. Baa tu? Kalau turun masang naik bisa ya. Ah, tu lah. Kalau dimasang ado induak-induak sabanyak tu. Ndak mati lah. Karengkang lah kadang ya. Nah, diadok mano ka induak-induak, kalau, kalau. Jadi, nah, kalau masangan jadi. Ah, jadi. Kamarilah, sayang. Bangkik gilo Ina ko, eh. Pakai baju lah, sayang. Biaso ndak ado pernah sayang. Indak buka baju dah, pakai baju, sayang. Buka topi dah. Ha, jadi buka baju. Indak baju, topi. Hah? Basaba kecek tu. Iyo, lataklah mikrofon, dia pacik-pacik mikrofonyo. Bajunyo dulu, baru jilbabnyo. Ah, inyo, cek. Iko masang baju, inyo masang jilbab lah. Bu. Inyo. Bu, jilbab ndak libab lah, pasang libab. Jilbab ndak libab lah. Ridho tu lagi jilbab, cek, carian, cek, lai jilbabnyo. Iyo. Kan wangi bini lah. Sorot Abi dah, Bok. Bok, sorot Abi mukonyo, Bok. Alah. Assalamualaikum. Selamat malam. Selamat berkenalan. Ajo ni gaduah ajo Nur sadang mangecek. Eh, tu Sidar kah? Ah, Sidar B. Ah, Sidar baru. Eh, dari mana kau tadi? Dari ka pasa, Bang. Eh, ka pasa kau. Kau ka mano tadi tu? Abang baliak makan baru. Ah, sikua ka tingga nak batino lai doh. Ah, makan apa di kau? Iyo. Eh, lah suruah duduak tu lah barang lah. Ah, tolong daster ciek lai, Bu. Ah, tu. Lah, urang rumahnyo lah ndak ado siko. Bangkik sakik urang rumahnyo, baliak ko tangguang jawab ibu lah. Bantuak Indian, Pak. Urang India. Indak amuah Datuak Kinci tuo lagunyo, kalau ka basuruah Sidar jo Nurbiai bajoget. Agiah Datuak Pasaman buleh. Buleh Pasaman. Suruah Bu. Iyo tu. Jadi, sayang. Inyo pakai proses, tunggu dulu, inyo dalam keprosesan. Rancaknyo nomor duo, kalau kalah kamek kami dinyo. Oh, daster. Daster untuk YouTuber. Eh, salah. YouTuber boleh lagi daster? Insyaallah. Tigo YouTubernyo kini ya. Tigo kameramennyo. Lamo bajidak lai ni. Ko Inur lah nak tagak, ah. Inur lah angek. Iko Idar. Laki Ridho. Ijan disoraan dah, malu Inur dinyo. Jan sorangan ni. Ndak, mak ku malu Inur. Deh, ya Allah, ya Tuhanku, basusu dah, dah, dah. Mancaliak Nurbiah, Inde. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, ah. Untuak Inang sado. Apak ko tagah-tagahannyo. Tadi apak suruah-suruah. Ah, sorang je lah. Ah, tagak lah Inur ka iyo. Kamanakan ambo jan agiah daster lai. Lah, lah, lah. Oke. Mainkan bule. Hei, hei. Bapak? Iyo. Iyo. Oke, oke, oke. Kami sakadang-kadang alek bakato sapangka, Pak. Wah, kami tu mangarajoan sajo. Silakan dibuka jilbabnyo baliak dah. Nah, Ni, maaf kami, Ni, ndak kami nan salah dah, Ni. Tadi basuruah tu kami lakian gitu. Nah, alah, Pak? Alah galak dek, Pak? Nah, alah galak, Pak, baliak. Oi. Lansek manih jadi, lansek busuak ni lagi juo ko, Pak.